Wari uzi yuko Goliyati yapima imetero 7 z'uburebure? Amateka ya Goliyati ni ayahe? Wari uzi ko Bibiliya ihakana ko Goliyati atishwe na Dawudi? None Goliyati yishwe nande? Vyanditse hehe no muri Bibiliya? Amateka ya Goliyati ni ayahe? Imbere ya vyose, ndagusabe ubanze ukore subscribe nyimba utaranayikora. Nyimba wipfuza umuntu twokubwira amateka yiwe, umutwandikire muri commentaire. Sowa Story, murakaza neza. Goliyati yapima imetero 7 z'uburebure. Goliyati yava mu bwoko bwabo bitwa Abafilisitiya. Goliyati yaba ahitwa Igati mu gihugu ca Libani. Nivyo, wavyumvishije neza, Goliyati yari umunyalibani w'uyu munsi. Goliyati mwene wabo yitwa Lahumi. Nivyo, wavyumvishije neza, mwene wabo na Goliyati bamwita Lahumi. Goliyati muri Bibiliya avugwamo inshuro zitandatu. Nivyo, wavyumvishije neza. Muri Bibiliya, mu gitabo ca Samweli wa mbere, Goliyati avugwamo inshuro zine, mu gitabo ca Samweli wa kabiri akavugwamo inshuro imwe, mu gitabo c'Ingoma ya mbere Goliyati akavugwamo inshuro imwe. Ubwo zose hamwe zikaba zibaye inshuro zitandatu. Nivyo, wavyumvishije neza. Mu gitabo ca Korani Goliyati avugwamo inshuro zitatu, mu kigabane ca kabiri ku murongo wa 249, no mu kigabane ca kabiri nyene ku murongo wa 250, no ku murongo wa 251 mu kigabane ca kabiri. Goliyati sayansi imushira ku rutonde rw'abantu banini babayeho mu mateka. Nivyo, wavyumvishije neza, sayansi ishira Goliyati mu bantu baniniya babayeho ngaha kuri ino si, imetero 7 z'uburebure n'imetero 3 z'ubwaguke. Ariko Bibiliya yemeza ko yari afise imetero 6 z'uburebure. Ivyo bigaragara mu gitabo ca Samweli, Samweli wa mbere 17 ku murongo wa 3. Bivuze ko jewe na wewe tutari gushobora kugwa mu nda Goliyati. Nivyo, wavyumvishije neza. Ibaza umugabo yapima imetero 7 z'uburebure, uce wiyumvira ngo atambutse yatambuka intambuko ingana gute. Uce wiyumvira umugabo yapima imetero 3 z'ubwaguke mu nda, uce wiyumvira ugiye kumugwa mu nda, we amaboko yiwawe yohwanye nk'igiti gipima imetero 3 z'ubwaguke? Ntabwo vyokunda. So Stone, murakaza neza. Mu kubandanya n'amateka ya Goliyati, niba utarakora s'abonner, ndagusabe ubanze ukore subscribe kugira ngo uko dushizeko ikiganiro uje uba mu bambere bashobora kukibona. Bibiliya ivuga ko Dawudi ari we yishe Goliyati. Nivyo, wavyumvishije neza. Ahandi mu gitabo ca Bibiliya hakavuga yuko Dawudi atari we yishe Goliyati, ahubwo ikavuga yuko uwitwa Eruhanani mwene Yori Alugimu ari we yishe Goliyati w'i Betelehemu, ko ari we yishe Goliyati. Nivyo, wavyumvishije neza. Bibiliya hamwe ivuga yuko Dawudi ari we yishe Goliyati, ahandi naho ikavuga yuko uwitwa Eruhanani mwene Yore Oregimu w'i Betelehemu ko ari we yishe Goliyati. Nivyo, wavyumvishije neza, vyanditse muri Bibiliya nyene, Samweli wa kabiri ikigabane ca 21 ku murongo wa 19. Haravuga hati: "Maze hasubira kuba iyindi ntambara yo kugwana n'Abafilisitiya aho nyene igoba. Eruhanani mwene Yore Oregimu w'i Betelehemu yica Goliyati Umunyegati. Uruti rw'icumu ryiwe rwangana n'umwaro ujishigwako impuzu." Ivyo buri muri Samweli wa kabiri ikigabane ca 21 ku murongo wa 19. Niho havuga neza, hagaragaza neza yuko uwitwa Eruhanani mwene Yore Oregimu w'i Betelehemu ari we yishe Goliyati. Ariko abenshi twari tuzi neza yuko uwitwa Dawudi ari we yishe Goliyati, usibye ko na Bibiliya itabihakana. Bibiliya nyene, Samweli wa mbere ikigabane ca 17 ku murongo wa 50, haragaruka hakemeza neza yuko Dawudi ari we yishe Goliyati. Twigishijwe ko Bibiliya yahumetswe n'Imana. Byagenze gute ngo hamwe Imana ihumeke ko Goliyati yishwe na Dawudi, ahandi ihumeke ko Goliyati yishwe na Eruhanani mwene Yore Oregimu w'i Betelehemu? Ibaze nawe ico kibazo. Korani ivuga ko Goliyati yishwe na Dawudi. Nivyo, wavyumvishije neza. Igitabo Abayisilamu bakoresha citwa Korani, ikigabane ca kabiri ku murongo wa 251, havuga yuko uyu mugabo yitwa Goliyati yishwe n'uwitwa Dawudi. Ndakumenyeshe neza yuko ku bw'Abayisilamu uyu mugabo yitwa Goliyati bamwita Jaruti. Nivyo, wavyumvishije neza. Iyo Abayisilamu bavuze Jaruti, baba bashatse kuvuga Goliyati. Ivyo bigaragara no muri Korani ikigabane ca kabiri ku murongo wa 251. Goliyati yari ingwanyi idasanzwe. Goliyati yari yarahahamuye. Yatabaye Abisirayeli. Ico gihe Goliyati yari yarabakubise, abamerera nabi mu ntambara nyinshi zigiye zitandukanye zagiye zihuza Abisirayeli hamwe n'Abafilisitiya. Ico gihe rero Goliyati, kubera ko yari ingwanyi idasanzwe, yari uwo bita umuhizi, yari yarakubise Abisirayeli, yarabamereye nabi, yari yarahahamuye Abisirayeli. Ico gihe yahahamura Abisirayeli, Abisirayeli batwarwa n'umwami bitwa Samweli wa kabiri. Nivyo, wavyumvishije neza, umwami Samweli wa kabiri niwe yatwara Abisirayeli ico gihe. Ariko kimwe nuko yigira igihangange, akigira intwari, uko vyamugendeye ukundi, Goliyati yaje kwicwa n'ibuye. Nivyo, wavyumvishije neza. Umuhungu yitwa Dawudi, Bibiliya igaragaza neza yuko uyu Dawudi yahitanye ibuye, ariteza umugozi, aritera nde? Aritera Goliyati, maze Goliyati aracikana, iryo buye rimumena agahanga, arahwera. Ariko nkwibutse neza yuko kandi nk'uko twabibonye, Bibiliya ntabwo ibigaragaza neza, kubera yuko ikigaruka kandi kisubirako ikagaragaza uwundi muntu yishe Goliyati, ariwe bita nde? Eruhanani mwene Ogimu w'i Betelehemu, ko ariwe yishe Goliyati, nk'uko twabibonye muri Samweli wa kabiri, ikigabane ca 21 ku murongo wa 19. Uyu rero Goliyati, ariwe Abayisilamu bitwa Jaruti, yishwe n'ibuye riramuhitana, rimwohereza mu irimbi. Nivyo, wavyumvishije neza. Ese nawe woba wigira igihangange ngaha kuri ino si? Urabe ntuzopfe nka Goliyati. Nivyo, wavyumvishije neza, urabe ntuzopfe nka Goliyati. Ngayo amateka ya Goliyati yigize igihangange mu kurwanya Abisirayeli, birangira ahitanwe n'ibuye atewe mu mugozi. Nivyo, wavyumvishije neza. Ubwo rero ayo niyo mateka ya Goliyati. Wibuke gukora subscribe. Ndabakunda, nitwa Mwana Story, Simba wa Masimba, Sowa Muzehe wa Mishinyento. Hasta la victoria siempre. Mugire subscribe.